Nakabonus, ah. Bonus. SYM. Awan pay mabrates to nga. Uray kasla dagan andar nga lugan, ah. Ni, mano gamin? Pwede, anak mo, tarungan nyo. Ni? Bonus! Wala, wala gamin nagata. Kita man ta motor mo. Mati mo to. Nakabonus, ah. Bonus! SYM! Kompleto pala silaw na, Brad. Ini, talaga. Wow. Tao pala masipusin na la. Pagimmatangam ato, Manong Gavin? Na? Matangam? Puno. Ginatang ko na. Inutang ko, ah! Na! Hulugan, Brad. Hulugan? Ako na kaya mata. Anak nga magmagnan, just ni. Na! Ta no adda papanan tagar kay surotnak. Man, ah, kumatik, ah. Uray kano, kasto-kasto lang ni Manong mo. Dama, dapunas mo ta. Na! Naman, Gavin? Dapunas mo ta. Aw, man. Dapunas, oh. Ala, Gavin, sika. Aw, Manong Gavin? Kaya dito pala ikaw din naman. Makita mo. Tati kung kunada, SYM. Bonus X, kuna. Wow. Ano ka, sika? Ginindayo da, ano, nakipalabas ko, kanya, dagan, andaga ko na. Wen, ah, just to ni. Ta, kunana kami di makimbagi. Lalam na tatalugan kon, kunana. Kaaw mo ti pangkas ko, Manong, kuna ka. Ang gusto? Kuna, Manong Gavin. Kampay ko karon, jak pinakabayad utang nun, na pana lang nagupubrat no, may quits ko di utang ko kanya yun eh, diyan daan. Saan ang oras ti patangan niya, Manong Gavin? Di kunana, kadag sweldo ka ti binulan, di ba binulan nagsueldo tanod? Wen. Kadag sweldo ka binulan. Bayadan na sangagasut. Ay, sangagasut? Nalagaan na! Gusto na eh! Ulitin na. Napakita na. Nalagaan, binulan mo lang ang bayadan. Bale, ko lang aja ni, mga 2 taon ko, bayadan na na. 2 taon? Una ni. Uy na. May alat na just ni kaysa mga magnana mo nga mag-apal kanya mga dalugan na tag, talugan na, dadakkel na luglugan mo ta kada ko. Di, at least makasurotak. Wen. Kaya, gidi mo pamanam. Ta no adda papanantala ket adda pagluganan tan. Ano? Carbon loading. Wow. Ang man, ah. Sugarod nga, kuno, Domingo. Sumurtan to. Pay papananta? Ah, uray ano, kastoy lang mo dati lugan ko nga nagatang ko ako. Ipako ata, ah. Ipa-bless ta. Na! Wen, Manong Gavin. Ay, ta nariga mo. Ayos to niya. Siya lang ang service na nga panta barangay hall ko kasi ka. Nakamotor dami ka to, mas tanod. Bakit natawad ang motor mo? Makita danto ata, Mang Gavin. Ha? Makita danto. Ni, nagbakit mo ta motor mo, kuna danto. Wen, Manong Gavin. Ko pa ipakitan manang mo, parang Wen, wen. Saka mo, sige. Ha? Rika? Tama pa na ko na. At least, sikat mo na nang ipakita. Wen, Manong Gavin. Ngarudan, yes, Ray. Wen. Ha? Pasikan ta damdama. Pasikan ta damdama. Wen, Manong Gavin. Walang mo pakita. Hindi pakit. Na! Wen, Manong Gavin. Oy! Pamotor na nga bonus yun, ah.